Buphani mung khe Samol Sarkar. Hingkha khe ikomo hingkha khe Rakesh Das. Or bini baba nam Ramu Das. Hingkha khe Ramu Das ni bwsla hingkhe chwng bai manjakha. Hingkhe bono iko chwng romwi tubui iko tabuk tubui iko romwi tongkha ta. Norok romwi tubumani yagulo PS rok phone rok khaijak. Kaikya, police o complaint khai rwkha, iko chini Lefunga police PS o chwng. Bwswk rok balokha romwi tongmani? Romwi tongmani ko tabuk romkha. Ghonta kaisa, ghonta kaisa. Ghonta khana nai tongkha. Bongno khe koi bwswkni jorao bongno romani? Chwng bongno romani hingkha khe emne, 6ta time yakho, 6ta time yakho. 5ta digi o. 5:30? 5:30. 5:30, 5:36 tong ang. 5:36 rok bo, yes. Boroni bo? Borok hingkhe Boni Kochomni oko Somaj Kalyan Club gana o bong para. Hingkhe aro no hingkhe chwng bono sini o chwng khe bono nugui tongo prai no. Hingkha khe bono chwng sondeho khaimaya tamo khe chini bagani je scrap kwmai tongo no hwnwi chwng bono poito khaimaya. Hingkhe tini khe chwng manjakha belai khe khogwi tekto wngjakha. Nwngmani yagulo hingkha khe chwng bono tini khe thanglaiwi, 5ta o chwng thanglaikha, thangya khe thangwi bono bagano no romwi manwi tei ko bongni bag rok, ukorok scrap khajajak. Borok scrap bag khiklai kharkha, kharmani pore hingkha khe tei mas khe manjakliya, bo hingkha khe thutaiwi, buphang thutai kwlaiwi. Bwswk rok balokha nini bagano wngtwi hai khe twlang tongmani? Mo hai twlang tongmani chwng prai 6 mas wng tongkha, chwng scrap kunu maliya bagani. Waisano sap sap khe malani khok khosai twlango borok. Malani si sebuk twlang tongo borok.